Hey! Wah, mantap nih Del. Iya waduh, woi, kita kemana nih? Wah, kita ke kebun no, pohon, pohon. No, ada pohon di sana no, lewat lewat sana no. No, pohon no, pohon serikaya no. Wah, buahnya banyak sekali no. Ayo masuk, kita ambil yuk, woi. Oh, no, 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 ada banyak buahnya no. Oh, no, yang mana no? No, yang mana batang, mana, lihat mana, lihat mana. Wah, wah, udah, wah. Jangan lewat jaro, oh no, lewat sebelah ono. Gimana sih? Oh no, lewat belakang jaro. Oh, kalau buahnya tuh ya. Wah, mantap tuh serikayanya tuh. Wah, lagi pada bengkak. No, sono. Wah, lihat, lihat. Ada apa tuh lagi tidur no? Ya. Ya, yang jagain ngapain lagi tidur tuh bengong mari. Ya, kagak tahu ya. Weh, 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 po, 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 po. Ya, tidur. Wah, angos ya, angos. Ya, yuk kita petik yuk buat serikayanya. Wah dia, lu diem aja sini, lu jagain dia. Gua mau petik no. Ih, badut, nih, badut lu petik biar banyakan ya bagi kita buat ngerujak ya. Ya udah sabar aja. Nih gua petikin nih yang ini nih, yang dekatan buat ini ya, kagak yang jauh-jauh. Wah, wah, orangnya tahu. Bangun. Ya. Wih, wah, lari deh. Wah, ayo dong, badut, badut, badut. Awas ketahuan lu no, tapi orangnya tadi gua ngeliat nyok-nyikok sih, tapi kagak bangun ya. Ya, waduh, kita mau lewat mana nih supaya kagak ketahuan sama dia. Jalan ini doang nih satu, kagak ada lagi kita jalan ini. Waduh, lagi kita lewat lari, lari. Wait, wait, wait. Awas tuh di sini. Iya, udah lu tarik, lu tarik, lu tarik. Tarik kemana sih? Orang jalannya sono lu. Lu ngapa sih godain gue lagi ya? Ayo, terus sebelum lah, gue capek banget deh jalan pada. Iya, udah, ntar dulu. Nih, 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 gue liat dah. No, kita umpetin serikayanya di sono no. Ya, iya lu tahu dah. Ah, wah, muka gue dikeklok begitu lah mau. No, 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 siapa pohonnya masih tidur lah. Lihat dah, yuk kita petik lagi yuk. Coba ya kagak ketahuan. Sini lu, di mari, di mari lu kemari. Gua kagak muat ini, baru gua kegedean ini. Bentar ya, gua petikin. Tuh jadi tuh. Ya, wah, nih, kabur, nih, kabur. Mari ketahuan lagi kita. Gua baru dapet 5. Badut, badut, mana ini? Gue yang megang nih di dalam nih. Lega punya beli. Ya udah, entar dulu. Satu tuh di sini nih. Ya, ya. Jatuh lah. Gue bilang juga apa lu, Dut, lu jangan usah ikut-ikutan. Ah, gue mau ondel-ondel gue. Ini gue jadi jatuh. Gimana sih lu? Ah, badut. Ah, iseng banget tuh. Ya, gue bingung aja, bangun, bangun, bangun. Lo orangnya lo di belakang itu. Dia punya serikaya.